Kipa ume, tuni Chochatna Kong kiti vahchoi la ahung kisem dan chomcha kaga seidoh nomin, hiche Pathen in eihoulimpina le adeh deh a Pathen in hiche vahchoi la hi Pathen toh kakihoulimna la ahi jeh in, ken jong agin teng le kalungmon mo kom le kana ngai jin, chule akisahdoh masang jeng a jong hin, kachangseh in, tichun akai umlou lai jeng a jong chu nasatah a eina suhal la khat ahin. Hiche nikhat hi kikhopna, mipi atam atam, lamkai jong tamtah, pulpit chung langa kitouva, mipi jong atam atam kikhopna khat ahin. Nungah khat in vahchoi la ahin sahna a konin Pathen in nasatah in eihoulimpi in, hiche chun Pathen in thudoh lentah khat in koi in, ocheng tabang banga Pathen in eihoulimpina ahi jeh in, Pathen in eidoh chu ipi ham, nikhat le sochatna kong hi che ding, tahsan chate hi Pathen gama che tei ding ahi, nang le na insung mi chu akim nadem, ti hi thupeh lenpen, ahilou thudoh lenpen khat ana hi. Hichun ken jong hiche va thucheng chu kadonbut thei pon. Hiche chun kamitlhi hi alung chut chut jeng tan. Ahinla kaloi kapai ho jong koimachan ahepon, kakoncha akheh in, kajinu kangaito in, kajinu lhagao dinmun kave in, phat na chun kachate kahin ven, aboncha kahin vetna, Pakai angsunga nikhat nile sochatna kong ache teng le kakim diu ahi nai ti kamu chet phat in, Pakai, kei le ka insung mite sochatna konga kakim nauve ti hi Pathen koma kadonbutna ahitan e. Hichun Pathen in aban eihoulimpi kit in, hiche sochatna konga nache teng uleh, hiche mi tamtah in lhagao hinkhoa phatchomna anei a, ahitheina dingin tin, kakihoulim hon, Pathen toh kakihoulimna hon hi, tuhin la akai ahung kisem phat na hin, thucheng tamtah hi ajao thei tapon, atam lang hi kakoi nom ho jong akikoi lut thei tapon. Ajeh chu akai in ahin poh tah jeh in, phamo chu kasah in, ahivang Pathen hiche la cheng hi aboncha Pathen eipeh ahi jeh hin, amasapen a hin sochatna kong chu nikhat le che tei ding ahi. Kong sunga hi mi tamtah um ding ahi, nang le na insung mi akim nadem ti ahi thudoh chun. Hichun Pakai akim e, kakim diu ahi, noma nangma kong sunga katou diu ahi, ti ahi. Ani channa achang a chun, nikhat nile Pakai Pathen in amithengte puija hi hung tei ding ahin, amithengte puija ahung teng le aman mi tamtah dinga gotsa um kong chu ahin tol ding ahi. Ahile hiche kong chu ticket chu nanei hinam ti hi thudoh ahi kit ahi. Hichun hiche ticket neilou konga chu kitou theilou ding ahi jeh in, ken jong mi tamtah lhagao dinmun, houin sunga tou ho lhagao dinmun jong kaven, kapunan. Hichun amaho thudoh le amaho ngaitona in, nikhat nile sochatna Pakai in kong ahin tol teng le, nang le na insung mi chu hiche konga chu um ding hinam, kim ding hinam ti Pathen a kona donbutna anina ahi. Athumna chang a chun, mi tamtah hin tahsan hinkho ahin, Christian dihtah, ahilou insung nomtah, kikimtah dan a kingaito in, ahivang nikhat nile Pakai kong ache tou nile, mi tamtah tahsan chate Christian hinkho ho atouna kong hi ato vangsa hung hi dingin kamudoh tan. Hichun Pathen in hiche nikho mama chun kalungthim a eigeldohsah, eihoulimpin, sopi ven, Titanic kong chu ven, atolang avan jeh a tui noi a lhalup ahi, ati. Aphat na chun, anina chun Noah kong eigeldohsah kit in, hiche Noah kong chu ven, Pathen panna bitkei ahi jeh in tui atam chan akilep touve, eitin. Hiphat na chun ken jong, Pakai, hiche kong sunga hin o, mi tamtah in tahsanna kong abitna ana ngaito lai, mi tamtah kong hi avangsa hita hila, tin Pathen henga, tichun kadonbut in. Hiche ni chun nilhum keiyin Pathen eihoulimpi nalai ahin. Hichun ken jong phat chomkhat jouvin, lacheng eikipeh jouvin, Pathen henga kataovin, akaidan Pathen in eihoulimpi na dungjuiya chu hung kisem ahin. Tuhin chanu Thempin ahin sahdoh ding ahitan, hichun lhagao hinkhoa Mi tamtah in Christian hinkho iman nau, chule ikong tou nau kong hi Zion khopi Pakai gamsem chu lhung ding hinam? Ahile kong chu ache teng le nang le na insung mite chu kim ding hinam? Kong tamtah um jongle najotna ding ticket kikahna ding konga chu natou khah lou, nalhunna ding nalhun lou bang ahin. Vangam lut ding go jongle chun Pakai sem, Pakai kong tol, Pakai puihoina konga chu natou le van khopi nalut lou ding ahi ti hi chomcha kaga seidoh nom ahi. Ave jouse le angai jouse, lhagao lam le tahsa lama Pakai Pathen in lhagao dinmun kicheh tah, chule tahsa lama jong lhagao lama jong phatthei eiboh uvin tin, mi tamtah dingin dinmun kichehna Pakai naina hitahen, kakipah e. Tauvinte.